Hainohai busai busarok hibui tei khorokra chalani yakromui khari thangjauka dina kobra parani takok Biswa Mohan Debormani bihik Momita Deborma lai thanai sangrong salo bihik Momita Deborma mami songpaimani yagulo hor damchar jorao busai Biswa Mohan Debormano dekhai paitobudi musuk khanani hwnei hatioro hormani hatini busai Biswa Mohan Deborma kifli phaimani yagulo bihik Momita Debormano nogo nokphailia bihik ganani nogo beraina thangkana hwnei busai wansukui tongmani jora kisa laimani yagulo bihik Momita Deborma nogo sokpaiani bagai wana jaklaiui gana ginio naitokna chenglaiu nukhungni borok phiaba naitok manlia Momita Debormano koktoma sukrubui saimankha bihik Momita Deborma dina kobra parani Somir Ranjan Deborma mungui khoroso takhuk bo 6 taka hnei parao sinijago bobai chasamai tongui hamjaklai phailaimani sal kodokma romoi phia okok busai Biswa Mohan Deborma saimaya tai Momita Debormani chasamai tongui hamjaklaini chela Somir Ranjan Deborma bo haino nogo kwrui bobaino khari thangkana hwnei khaklai tongo nukhungni borok tei amchaini lukurok busai Biswa Mohan Deborma bai bihik Momita Deborma hamjaklaino kaijaklaimani phiaba borokni nukhungo saboni bo mokol nangkha nojor nangui haike kwpalo birman nangkha takhuk Biswa Mohan Debormani busai Biswa Mohan Deborma bigira phia bihik Momita Debormano asuk hamjago samung khlairia huk haba khlairia takuk Biswa Mohan Deborma bo sak baithang kosto khlaiui bihik bwsarokno puji tongmani asuk tongthok chathok swngcharo saboni bo swraimung nangkha sal kisa swkango se bodro musip kamio Ajit Debormano bihik tei bihikni hamjakmani chela Bishal Deborma busai Ajit Debormano bwtharmani patimani aro bo bwsaini tamo chaya tongna haike bo bwtharjaknani nangkha takhuk Biswa Mohanni koktoma bo omo haino bini tamo chayani bagui haike bihik bai kwlangjakna nangkha bwsa khorognui tongmani no bahaike naikolna hwnei wanajak tabuk takhuk Biswa Mohan Deborma patimungni yagulo thanao FIR khlaijak hwnei saka takhuk Biswa Mohan Deborma tabuk naithai wngkha takhuk Biswa Mohan Debormani bihik Momita Deborma kifilda phaino eba kwtal hamjakmani chela Somir Ranjan Deborma baida kwtal nukhung khano dina kobra parani takhuk Biswa Mohan Deborma khaganang lukurokno koikha kebo bini bihik Momita Debormano nugui tongkhake bini kokduk number sahornani bagui bini kokduk number wngkha 6000932018 o number sahornani bagui lukurokno koikha takhuk Biswa Mohan Deborma takhuk nini mungta mongkha Ani bumungkai Biswa Mohan Deborma nini kami hingkai dini kapra nini nukhungo je party mo ungmani abo tamni party khaba body no ungkhau kothana gosan nakai go skangni busibarni no thangu apro thangka sari go 8 tar bajikna sata horni horni thangu kumang chata ingka bono salake bono maimni sungoi tonbai kya mukutorok songbai kya bono gana dokhi paina hino ka duano gan dokhi pai ma pore phaika ha no nukhaliya dukhi ki tang hnabai paidi hin musuk khana bagai musuk basuk khana bagai ka musuk basuk khaka ang no nukhaliya ta so kai jara rong sangka yang khana jara masaban jikre bo sar sang hando ang bo gapro kai pratam ne kai phas phaliya phale ga jara phali phale ko ma biang thaka hin sale ga gapro tina to layu nung nago saisang mane offer bo tamoi tongkha mane nago borok kriba ai tong nong hata phaya no buma samne beren thangna agi bo bo samno thanga hangkai ang pratam ne khangka takai phayu mo borok phagen phakya gapro ke jara phabika ma la ne ma no makri diba no makri diba kok saka ngam bikri bla no sina chon thangu hinso gating athung ta kotna okay je kamamani to kamamani thangka no thana rago efir kha khaikya thana efir khaikya okay je efir khan bisingtei tabuk nini bihik ba nok ni kamamoi nok ni nungbai bahai ki bo nok ni kmakha ba nungbai walai sulai tongmande naki ba kok bangla jak de batamungi nini bihik ni nok ni kmakha kuno wala sulai kare ta kan tong bo thai rok sakang kang chi oi wala ya ni se buri rok atin na ang chi kun phano kok saya tong no na kai wan chu tong ta ngai nang tabuk je wan sungmani ba nini bihik mamani ba sabai thangkarok nini khawa tong chalabai thangmarok de na ke ba butei rok jalabai thang kana jalabo jinarun jalama so bokri kha abo babu saka nang no bihik butong ngai abai saka nang sonjo khaikata bini mungkai talan bumda Somir Ranjan Deborma me ka mane bobai thangana hinai nang wan sukata ga agi rogo kunu bobai je abo hairo party murok to tong
saidaman abo hairok nung bobai bising abo haini ni bihi baite tongdomani nung je tak sonde hokai mani agi kai to kisa kok bang lai phun to abo pai khan dong dong dikja nge ham ka hin dong tang bo abo agi ba kisa tia mo ko tuna ba abo para kasin tung ah tu ko kata salai pai khata bobai nong uta probo nga tabu bo ni bihi bo kumakha o chala bo kumakha nga to nung kha kha ge bobai thangka hanai aw nga tabu nung lukurong tam ko nya jeni ni bihi no nugui tongkha ke taisa kifili eba sahari chuba jangnani no tam ro wansuk nung ba tam sana ang musong kai lukurong no sanam tungo je ane bigno no khangai chala buri no khangai rombo tanu ane ke san ning to ang te na hana ni bagi ko ngani ni bihi nogo kifili phebo nung na hanai robo paisa lia bon ma him tu khale tasu sere khoro busu tong jare kuni tong emna nung tam ro khaisa ang sardin bolong mo si kaw khai mo so ma hen thango sar kala no phai wa te ma ya gan bi bu bi ko khai tong chala male tong sai mi ta phone nole to tong ni bihi thane phone khai ko tong kore phone no kanu gena karina nung kai jom busu balu kha ka jema ha to balu khan sare si ta se bene to ro to balu kha nini bihi bai nung kai ja furu ba khari da kaijak ba kok sungi da kaijak nin ma babu song phunu da kaijak ba butike kaijak mane na butike hamjak mane nin bihi na khai to ko ni khan hamja ka je bu khan hari man ang mai bo hamja ni phai ta ta no ti ta kanin hamja lain phai mane nga ta ok charo se kebeng guna ko dar si naro je amo haike je kaijak lai hamja lai je nukung khalai to mane busu bisirok kha simpai te balu kha ang to ar botong khawar kai ka ang balu ko lang kan balu ka ngawar ko mutu kari ka to balu khatna nga tabu nini bihik to nongbai tongli hanu yakari thango hai de bana to phano nang nini bihik no hamjo mana bising te nini bihik ba bo sabutani maya bai nang tabu nini bihik no kifli mana musongta nini bihini mong kai momita nebor ma nong paranga tina kuprana da hambai